Goodemorjen aula. Daut es een grootet Väarajcht hia wada to sennen. Un wie kjennen sea froo sennen, daut wie Gott sien Wuat haben. Wan wie Gott sien Wuat nich haben, waut wudd wie dan emma hieren, wan wie hia toopkomen aun een Sindach Vemeddach? Un ekj docht, jo, woo väl wieet daut wia, daut wie Gott sien Wuat haben. Un doa finjen wie aules bennen, waut ons fälen deit en ons Läwen. Wan wie ons vondoag waut kjeepen doonen, dan kjemt doa een Buak met een Menu un daut sajcht ons doa krakjt, woo wie daut brucken sellen, woo aules jedonen saul, daut aules woat rajcht schaufen. Un daut es en Gott sien Wuat, daut es uk ons Manual. Wie finjen doa aules bennen, woo wie ons vehoolen sellen. En aules. Wie finjen doa aules bennen, woo wie sellen kjennen onse Kjinja oppbrinjen, ooda woo wie ons sellen bie de Oabeit vehoolen, to onse Wieets, ooda wan wie Oabeida haben, woo wie ons sellen to de Oabeida vehoolen. Un aules finjen wie doa bennen. Un je mea wie ons doaraun eewen, je mea, je wichtja woat ons Gott sien Wuat. Dan daut sajcht en 2. Timotäus 3, Varsch 16, daut aule Schreft von Gott aunjejäft es wieetvoll ons to belieren un ons trajcht to wiesen un ons uttobätren un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Soo, doa hab wie aules bennen. De gaunze Schreft es wieetvoll ons to belieren un ons trajcht to wiesen en ons christeljet Läwen. Un een Thema, waut ekj mie jewält hab, daut es, un daut finj wie uk hia bennen en Gott sien Wuat, woo wie doamet, woo wie ons doaraun vehaundlen sellen, un daut es daut Thema de Aunordnunk fa Maun un Fru. Un doatoo well ekj en Efeesa 5 läsen, Efeesa 5, Varsch 21 bat 33. Wan jie de Bibel met haben, dan goot han, Efeesa 5, Varsch 21 bat 33. Daut sajcht de ieeschte, 21. Varsch aunfangen: Schekjt junt eena däm aundren ut Ieafurcht fa Christus. Un jie Frues, siet june Mana unjadonen, aus dee dän Harn sent. Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjejäft, äa Heilaunt to sennen. Un soo aus de Jemeent Christus unjadonen es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadonen sennen. Mana, siet june Frues jrod soo goot, aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed, daut hee ar heiljen kunn, aus hee ar ieescht met däm Wuat soo aus met Wota jewoschen haud, daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wia. Soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äaren ieejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Noch haft kjeena sien ieejnet Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat sienen Kjarpa, soo aus Christus daut fa siene Jemeent deit, wiels wie Jläda aun sienen Kjarpa sent. Dit es, wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat, om met siene Fru toop to sennen, un dee twee woaren een Fleesch sennen. Dit es een grootet Jeheemnis, un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren. Oba aulemol, jie Mana sellen june Frues jrod soo goot sennen aus junt selfst. Un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Soo, hia hab wie daut bennen, woo een Poa Lied sikj saul vehoolen, daut daut aula kaun schaufen. Wiels Gott haft dän Ehestaunt enjesat, un wan wie daut buta sienen Plon doonen, dan woat daut nich schaufen. Oba wan wie daut soo doonen, aus hee daut jeplont haft, dan woat daut schaufen. Ieeschtens en 21. Varsch, doa sajcht Paulus, daut wie sellen ons eena dän aundren schekjen. Un daut es äwa aul em Gaunzen. Aus Christen sent wie aula eent, no Galata 3, Varsch 28, no, entwäda Juden ooda Griechen ooda Fru ooda Maun, en Gott siene Uagen, en Jeistlichen sent wie aula eent. Soo daut sajcht, wie sellen ons, hee sajcht, wie sellen ons eena däm aundren schekjen. Un wie aus Christen, Wie sent schuldich, ons aula eena däm aundren to schekjen un eena däm aundren to deenen un Goots to doonen. Un dan no däm sajcht hee: Un jie Frues, siet june Mana soo unjadonen, aus jie dän Harn sent. Un daut es een wichtjet Wuat, oba wie motten daut rajcht nämen, daut wie daut nich orrajcht brucken, dan es välmols woat dise Varsch sea jemissbrukt. Von Mana, dee äaren Wajch wellen han un harschen, dee brucken dise Varsch, dan sajen see daut, jo, daut sajcht, de Fru saul dän Maun unjadonen sennen, un daut es waut daut es. Un dan gonen see doaropp loos. Un brucken dise Varsch om äare Sachen unjastetten. Un dan kjemt de Fru schlieslich bat doa, wiels dit es soo aus daut es, wan daut soo sajcht, wiels dan sie ekj daut schuldich. Un dan kaun daut väl Trubbel jäwen. Un daut es nich waut daut jemeent es. Dise Varsch es fa de Frues jeschräwen, es nich, actually nich fa de Mana jeschräwen. Väle Mana, dee brucken de Varsch, wan dee to an jeschräwen es, oba dee es fa de Fru jeschräwen. Doa es de 24. Varsch, dee es fa de Mana jeschräwen. Un daut es nich fa de Mana jejäft, daut see sellen äwa äare Frues harschen. Harschen ooda friewellich doonen, daut es een groota Unjascheet. Daut es fa de Frues, daut see daut friewellich un ut Leew doonen. Un wan daut jedonen woat, daut es een groota Säajen. Jetzt bemotten, wan wie onse Frues wudden bemotten, ons unjadonen to sennen, waut wudd daut fa eene Freid sennen? Daut es ons kjeene Freid. Wie kunnen dee veleicht bemotten un see wudden ons unjadonen sennen, wan see musten. Oba waut fa eene Freid wudd daut sennen? Daut es kjeene Freid dan. Daut es nich goot fa ar un daut es nich goot fa ons selfst, daut wie daut bemotten doonen. Oba wan wie denkjen aun unjadonen sennen, waut hab wie fa eene Idee von unjadonen sennen? Välmols hab wie eene Idee, daut unjadonen sennen, daut es nich waut Goodet fa ons, daut es eene Laust, daut es schwoa. Un daut es nich schwoa. Un daut es uk nich eene Laust, wan wie daut rajcht doonen. Wiels unjadonen sennen, daut brinjt ons wieda. Wie denkjen veleicht, wie haben soo unjadonen sennen, wiels dan sent wie unjadonen, dan mott wie bloos daut doonen, waut ons jesajcht woat, un daut es aules, waut wie doonen kjennen. Un dan sent wie doa unjen läach. Oba daut es nich, waut daut schaufen deit. Unjadonen sennen es leichta aus äwa sennen. Wiels wan wie äwa somebody sent, dan sent wie de Leida äwa daut. Un daut es väl schwanda een Leida sennen aus unjadonen sennen. Soo, fa de Frues, daut es goot un see sent jlekjlich, daut see unja de Mana sent. Un de Maun es daut Haupt von de Fru, oba Christus es daut Haupt von de Maun. Soo, wan wie Mana unja Christus sien Haupt bliewen, dan woaren onse Frues daut goot haben, wan see unja onse Autoritäet sent. Oba wan wie daut buta Christus doonen, dan schauft daut aula nich. Soo, daut es een Väarajcht fa de Frues, daut see unja de Mana sent, de Maun es de Leida em Hus, un see sent veauntwuatlich, wie sent veauntwuatlich fa onse Frues to sorjen, dee to beschitzen, soo daut dee sikj safe feelen unja onsen Schutz. Soo, daut es een grootet Väarajcht, waut de Frues haben, daut see kjennen ons hinjaraun gonen un fa ons Mana, wie haben de Veauntwuatlichkjeit, daut wie doonen seenen, daut wie fa an vesorjen doonen. Soo, wie haben de jratre Veauntwuatunk. Unjadonen sennen, daut es emma leicht uk. Soogoa bie de Oabeit, wan wie schaufen, dan välmols wellen de Menschen äa ieejnet Business aunfangen. Un doa es uk nuscht met oajch. Oba wan wie schaufen dan, wan wie fa een Wieet schaufen dan, dan schauf wie doa, wan wie ieescht verecht sent, dan foa wie no Hus. Un dan sent wie frie von de Oabeit. Oba wan wie selfst een Business haben, dee de Wieet sent, dan mott wie doonen seenen, daut aules woat wieda gonen, daut de Oabeida woat Oabeit haben. Un dan, wan wie opphieren met schaufen, dan de Oabeit, dee blift aun onse Jedanken. Soo, dan hab wie eene Veauntwuatlichkjeit. Un daut es uk soo en dit Läwen. Un daut es kjeenmol nich, daut unjadonen es, daut daut waut jleejet es aus äwa Sind. Wan wie daut rajcht doonen, daut es een groota Säajen. Weetst, wan de Fru well wieet sennen, daut brinjt väl Trubbel. Un daut see wie soo foaken, waut daut deit. Dee wellen leiden un dan fangen see aun un dan boolt dan fangt de Maun aun notoloten. Un dan kjemt daut bat doa, dan woat de Fru de Leida. Un dan woat de Maun ful. Un dan woat de Maun daut en, daut es actually leichta hinjaraun to gonen, aus selfst de Väafiera to sennen. Un dan woat hee ful un dan lat hee de Fru aules rannen. Un dan, wan et bat doa es, dan woat de Fru daut en, daut daut doch nich soo schaufen deit, daut daut nich soo wia, aus see sikj haud väajestalt. Un dan well see han, daut de Maun saul de Leida sennen. Oba nu haft de Maun aul stoot hinjaraun jegonen, nu weet hee, daut es leichta un daut es schlaup jeworden. Soo nu daut wada bat doa to brinjen, daut es een schwoaret Dinkj. Un dan woat de Fru vedrisslich un doll. Un dan jeft daut väl Trubbel un väl Striedarie. Un daut es, waut eena soo foaken seenen deit, waut doa passieren deit. Un daut es bloos, woo Gott daut haft enjesat. Un wan wie daut nich soo doonen, dan woat daut nich schaufen. Weetst, en Spricha, doa sent waut Varschen, waut sea eefache Varschen, waut daut sajen, un dee sajcht en Spricha 21, Varsch 19, daut es bäta en de Wiltnis to läwen, aus met eene striedasche Fru, ooda eene dolle Fru em Hus to wonen. En Spricha 21, Varsch 9 sajcht, daut es bäta opp een Bän en een Winkel to wonen, aus en eene Stow met eene zankasche Fru toop. Soo, daut es wichtich, daut wie daut nich loten bat doa komen, daut daut bat doa kjemt, daut daut soone Striedarie jeft. Wiels, wan et bat doa kjemt, dan es daut foaken schwoa, doa rut to komen. Oba doch, daut es mäajlich, daut wie rutkomen. Wie kjennen nich aules rutkomen. Un Petrus sajcht en 1. Petrus 5, daut wan wie ons deemootjen doonen, dan woat hee ons opphäwen. Un wie denkjen foaken soo, wan wie ons deemootjen doonen, well, daut woat nich sea schmock loten aun ons, nu von daut aufloten, dan biejäwen, dan woa wie ons Reputation velieren. Oba daut es nich, waut daut schaufen deit. Wiels deemootjen woat kjeenmol nich een Mensch raufbrinjen. Gott sajcht, Petrus sajcht en 1. Petrus 5, daut dee, waut sikj deemootjen doonen, dee woat Gott erhäwen. Un daut deit emma en aules, waut wie doonen, wan wie ons ieescht deemootjen doonen, dan deit Gott ons opphäwen. Un ekj saj foaken, een poa Lied kaun sikj krakjt dan opphieren met strieden, wan see wellen. De krakjte Minut, waut see sikj deemootjen doonen, sikj gaunz deemootjen doonen un hanjäwen, doa es daut derch. Wiels dan kjennen see sikj nich strieden, wan dee beid deemootich sent. Soo, daut es mäajlich, doa rut to komen, oba daut es wichtich, daut wie oppaussen, daut wie daut nich loten bat doa komen. Un daut wie kjikjen doonen, daut wie daut rajcht doonen, soo aus Gott daut haben well. Un soo aus hee ons daut haft väajeschräwen. Wiels daut sajcht en de 23. Varsch, wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit. Soo, daut es een sea wichtjet Dinkj fa de Mana. Soo aus Christus äwa de Jemeent steit, soo sto wie äwa onse Frues, un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues äare Mana unjadon sennen. Un daut es eene groote Veauntwuatunk. Woo steit Christus aun fa siene Jemeent? Hee jeef sien Läwen fa de Jemeent. Daut es, woo sea hee dee leewen deed. Un hee sorjd fa dee un deed dee reinjen, daut hee dee kunn rein un onen veknutscht un plakjich ver Gott hanstalen. Un daut es een Wajch, waut wie uk schuldich sent, onse Frues bat doa to brinjen, daut wie sellen seenen, dee lieren un dee wiesen un bat doa brinjen, daut see kjennen heilich un rein sennen ver Gott, daut wie an kjennen ver Gott rein un heilich hanstalen. Un daut es onse Veauntwuatlichkjeit, daut to doonen. Soo, daut es een grootet Väarajcht, waut wie haben aus Mana, eene sea wichtje Veauntwuatunk, un daut es, een grootet Dinkj fa de Frues, daut see kjennen hinjaraun gonen, ons hinjaraun gonen, un dan woat et schaufen, soo aus Gott daut haben well. Daut sajcht wieda en dän 24. Varsch: Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed, daut hee ar heiljen kunn, aus hee ar ieescht met dän Wuat, soo aus met Wota, jewoschen haud. Soo, hia hab wie een Bilt von woo Christus de Jemeent goot wia un met ons, soo aus wie ons sellen vehoolen fa onse Frues, daut es actually een Bilt fa woo Christus siene Jemeent leewen deed. Un daut es een Dinkj, woo wie sent, aus de Maun jelieet es ooda nich jelieet es, ooda veleicht soogoa nich mol een Jleewenda es, daut es doawäajen doch, de Frues sent doawäajen doch schuldich, äare Mana unjatodon sennen, soo wiet aus et jeit, wan dee nich jäajen Gott sien Wuat gonen doonen. Daut sajcht en 1. Petrus 1 Varsch 3 derch 6, doa hee sajcht uk, hee sajcht: Jrod soo uk jie Frues, siet june Mana unjadonen, daut soone, dee noch nich to Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen kjennen jewonnen woaren. Soo, wan de Frues sikj deemootjen doonen un leeftolich to äare Mana sent, dan kjennen see schlieslich äare Mana jewennen doaderch. Sajcht, wan see äare Frues äaren reinen, aunstendjen Waundel seenen. Soo, even dan, wan de Maun uk nich een Jleewja es, dan sellen dee doch an unjadonen sennen un daut doonen, waut aun an es, daut see doaderch kjennen äare Mana jewennen. Wiels daut sajcht uk em 4. Varsch: Lot jun Schmuck leewa een stella, leeftolja Jeist em Hoat sennen. Doaraun haft Gott een grootet Jefaulen. Un dit es, dise Varsch es sea wichtich. Wiels dise Varsch, wan de Fru woat dän Jeist han, een leeftoljen Jeist, un unjadonen sennen, daut es waut väl schmocket aus Golt. Dee rät hia von schmock sennen, daut saul nich äa Schmuck sennen, oba schmock loten es nich jesajcht, daut daut oajch es, oba bloos daut schmock loten, daut nutzt noch nich. Wan see disen Jeist han, daut es väl mea wieet aus irjent Golt es. Weetst, de Welt, dee kjikjt no een Model, dee kjikjt no daut Schmocke. Oba daut blift nich soo, un daut woat ons boolt oolt. Oba dis leeftolja Jeist, waut wie seenen doonen, daut es waut, waut von bennen rut dachen deit. Weetst, un doa woa wie kjeenmol saut von doonen kjikjen. Un daut es krakjt dan, woo de Mensch es. Wan de Welt no daut Model kjikjen deit, daut es waut de Welt no kjikjen deit. Oba wan een Mensch, eene Fru, jo, uk äwent siene Jestault nich mucht krakjt sennen ooda sea schmock sennen, oba doch, wan dee disen leeftoljen Jeist haft, daut es waut väl bätret, väl schmocket aus irjentwäa sikj kaun auntrakjen ooda Golt aunhenjen. Un daut es sea wichtich, daut wie daut doonen, daut wie em Jeist dit doonen, ons Eheläwen em Jeist, un en aules waut wie doonen, daut wie no disen Jeist sträwen doonen. Daut sajcht en Varsch 5 en 1. Petrus, daut es, wuamet sikj de heilje Frues frieha utstraumden, dee äare Hopninj opp Gott saden un wieren äare Mana unjadonen. Sara jehorcht äaren Abraham un nand am Har. Un wan jie daut uk soo doonen, dan sent jie äare Dajchta jeworden un doonen waut rajcht es, dan hab jie kjeene Uasoak junt to ferchten. Soo hia es daut. Wan Frues daut doonen, dan han see kjeene Uasoak sikj to ferchten. Daut sajcht en Spricha 31, Varsch 30 un 31: Schmock sennen es nuscht, un daut Straume vejeit, oba eene Fru, dee dän Harn fercht, saul jeloft woaren. Un lot äare ieejne Woakjen ar ver de Menschen lowen. Soo daut es uk waut Jesus säd: Wan jie mie nich jleewen, dan jleeft wäajen de Woakjen, dee ekj doo. Soo, un daut es uk soo, de Frues loft dee wäajen de Woakjen, waut see doonen. Un wan jie wellen Sara äare Dochta sennen, well, hia hab wie een grootet Väabilt von Sara. Un uk de Fru en Spricha 31, Varsch 10 derch 33, daut es eene Jeschicht von woo eene gottesferchtje Fru un woo dee äa Maun goot deit. Un en Spricha 12, Varsch 4, daut sajcht, daut eene goode Fru es eene Kroon fa dän Maun. Un en Titus 2, Varsch 4 un 5, un ekj twee Varschen läsen. Doa sajcht daut, de eldre Frues sellen de Junge ermootjen, äare Mana un Kjinja goot to sennen, jescheit un frintlich to sennen, rein em Charakta, sikj beharschen, äare Husoabeit verechten un äare Mana unjadonen sennen, daut äwa Gott sien Wuat nich jelastat woat. Soo, hia hab wie een Biespel, daut es nich, daut de Fru nuscht to sajen haft, ooda daut dee kjeen Wieet haft. De Fru haft een sea grooten Wieet un dee spält eene sea groote Roll em Heim, uk en de Jemeent. Un wan daut nich soo jedonen woat, dan sajcht daut hia, dan kaun Gott sien Wuat jelastat woaren, wan see daut nich doonen. Un daut wudd wie doch nich wellen haben. Daut es bloos, woo daut schaufen deit. Wan wie daut doonen, waut wie sellen, dan woat daut goot gonen. Daut es de Jeschichten von Kain un Abel, doa läs wie uk, daut dee brochten beiden Opfa, oba Abel brocht daut Opfa, waut Gott jefaulen deed, un Kain deed nich. Un Gott säd to Kain: Wan du haudst goot jedonen, wudd ekj die nich han aunjenomen? Oba nu hast du nich goot jedonen, sajcht hee, nu licht de Sind bie die ver de Däa reed. Un daut es uk met ons soo, wan wie daut nich soo doonen, aus wie schuldich sent, oba dan licht de Sind bie ons ver de Däa reed. Un dan mott wie oppaussen, daut wie nich woaren metjeräten woaren von de Sind. Soo, daut es waut Paulus sajcht fa de Frues, dee sellen unjadonen sennen. Un dan en de 24. Varsch, doa sajcht hee, wan hee ieescht uk sajcht, daut de Maun steit äwa de Fru, un hia sajcht hee: Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa äa hanjäwen deed. Soo hia, to de Mana, to de Frues säd hee, dee sellen unjadonen sennen, un to de Mana sajcht hee, dee sellen de Frues leewen. Un onse Frues soo to leewen, aus Christus de Jemeent jeleeft haft, kjenn wie nich ut ons selfst doonen. Dan mott wie Gott sien Jeist haben. Wie motten jefelt sennen met Gott sienen Jeist. Daut es waut Paulus ons sajcht en Efeesa 5, Varsch 18, daut wie sellen jefelt sennen met dän Heiljen Jeist. Un wan wie daut woaren, dan woa wie de Leew haben. Daut sajcht en Reema 5, Varsch 5, daut de Gottes Leew, dee es en onse Hoaten nenjegoten derch dän Jeist. Soo, daut met dän Jeist jefelt sennen es sea wichtich, daut wie kjennen onse Frues soo leewen, aus Christus siene Jemeent jeleeft haft. Un wie weeten, woo Christus siene Jemeent jeleeft haft. Hee leewd dee soo sea, daut hee sien Läwen fa an hanjäwen deed. Un hee sorjd fa dee, daut hee dee wudd raden von de Sind un von dän Doot un von de Hal. Un dan wia et, wie schuldich uk onse Frues doano to seenen, daut see nich woaren Sind haben, daut see woaren heilich sennen, daut wie äa emma woaren vehalpen doa to komen, daut wie dee äa kjennen ver Gott hanstalen, rein un heilich. Soo, daut es eene groote Veauntwuatunk, waut wie haben. Un daut mott wie met ons Väabilt doonen un met Gott siene Krauft doonen un jefelt sennen met sienen Jeist. Aundasch kjenn wie dise Leew nich haben fa onse Frues. Weetst, wan wie daut nich doonen, wan de Petrus sajcht en 1. Petrus 3, Varsch 7, sajcht hee: Jrod soo, jie Mana, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren. Un denkjt doaraun, daut see schwaka sent un daut see Drot soo goot Aundeel aun de Jnod un aun daut eewje Läwen haben. Soo, wan wie hoat sent to onse Frues, dan kaun Gott onse Jebäda nich mol hieren. Wan wie dan wellen fa äa sorjen, un doonen seenen, daut see sellen heilich woaren, wiels wan wie dan to Gott, wan wie hoat sent to an, un wan wie dan to Gott bäden, dan hieet Gott ons Jebäd nich. Daut sajcht, daut dan woaren onse Jebäda vehindat woaren. Un daut es wichtich, daut wie daut doonen. Wie sellen venenftich met äa omgonen. Un daut es välmols, späat sikj soo, daut soo leicht to dee, waut wie daut noodste no ons sent, daut wie foaken to dee nich goot sent. Foaken kjenn wie to aundre Menschen veleicht frintlicha sennen aus to dänjenijen, waut daut noodste no ons es. Un een Dinkj es uk sea wichtich, daut wie, waut wie emma motten rajcht haben, foaken woat jesajcht, dee ooda dee es mien jratsta Frint. Wäa es dien jratsta Frint? Soo, wan wie irjentwäm haben, waut ons een jratra Frint es aus onse Fru, dan sent wie en Trubbel. Ieeschtens, daut es Gott. Gott es gaunz ieescht, dee saul gaunz ieeschten Plauz haben en ons Läwen. Oba no daut, dan es onse Fru, es ons jratsta Frint, waut wie haben. Un doa mott wie emma aun denkjen, daut wie daut rajcht to hoolen haben. Daut Christus haft ons ieeschten Plauz, haft dän ieeschten Plauz en ons Läwen. Un dan de Fru, wua wie ons haben met befriet, ons hanjejäft, äa Har to sennen, daut es ons jratsta Frint, waut wie haben. Un daut sajcht, krakjt soo aus Christus fa dee vesorjen deed un dee wull de Jemeent rein haben, soo daut hee dee kunn Gott doastalen aus rein un heilich un onen Plakjen. Un daut es uk, waut daut sajcht von ons aus Mana, waut wie schuldich sent. Un daut wia uk Paulus siene, wua Paulus aun besorcht wia. Hee wia uk besorcht, daut hee sorcht fa de Jemeent. Un hee wia doa uk aun to bedoonen, daut hee de Jemeent kunn ver Gott stalen, rein un heilich. Weetst, wan wie daut nich doonen, wie daut aula ut onse ieejne Krauft proowen to doonen, dan woat daut nich schaufen. En Psalm 127, Varsch 1 sajcht daut, wan de Har nich daut Hus but, dan oabeiden dee vejäfs, waut doa aum buen doonen. Un wie motten Gott loten daut Hus buen. Daut sajcht dan de 26. Varsch: Soo sellen uk de Mana äare Frues grod soo goot sennen aus äaren ieejnen Kjarpa. Soo, wan wie nu eent sent, wan wie onse Frues waut goot doonen, dan doo wie ons actually selfst Goodet aun. Wiels see sent nu Poat von ons. Wan wie an goot sent un fa an vesorjen, dan brinj wie een Säajen opp ons selfst. Daut es, waut hee hia sajcht. Hee sajcht: Noch haft kjeena sien ieejnet Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat sienen Kjarpa, soo aus Christus fa siene Jemeent deit. Soo, wan wie daut doonen, dan doo wie ons selfst Goodet aun. Fa äa uk, oba uk nich bloos fa äa, oba fa ons selfst uk. Un dan en de 32. Varsch sajcht Paulus: Dit es een grootet Jeheemnis. Un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren. Soo, waut es daut Bilt, waut wie hia seenen, waut een befriedet Läwen es? En dise Jemeenschoft, ooda dit dichte Vekjia tweschen Maun un Fru, daut saul een sechtboaret Bilt sennen fa woo Christus siene Jemeent leewen deit. Daut daut aun ons to seenen es, aun ons, aun een befriedet Poa Lied, saul daut to seenen sennen, woo Christus siene Jemeent leewen deit. Daut es een grootet Dinkj, daut wie daut doonen un daut wie daut rajcht venämen un daut wie actually een Bilt väastalen un fa woo Christus siene Jemeent leewen deed. Un daut es, waut Paulus hia sajen deit, waut daut es. Un wie finjen daut uk, daut Christus äwa de Maun, äwa de Jemeent steit, soo steit de Maun äwa de Fru. Soo daut es een Bilt, krakjt fa woo Christus de Jemeent leewen deit. Un daut es een grootet Väarajcht fa ons, daut wie kjennen Aundeel haben, daut wie kjennen Gott siene Harlichkjeit hia spieejlen. Daut es waut de Bibel sajcht, waut wie doonen. Un daut es eene Uasoak, wuarom wie hia opp de Ieed sent, daut wie siene Harlichkjeit hia opp de Ieed spieejlen un daut dee to seenen es. Un Paulus sajcht uk en 1. Korinta 11, Varsch 1, hee sajcht: "Nämt mie toom Biespel, soo aus ekj Christus toom Biespel nämen doo." Soo, well wie han, Menschen sellen no ons kjikjen, un dan daut dee sellen no Gott jetrocken woaren, doaderch, wan see no ons kjikjen doonen, daut es waut Paulus sajcht. Hee sajcht: "Nämt mie toom Biespel, soo aus ekj Christus toom Biespel nämen doo." Soo, un daut es uk waut wie schuldich sent. Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie een Säajen sennen to aundre Menschen, ieeschtens fa ons selfst, dan, wan wie daut woaren doonen, dan woa wie jesäajent sennen en ons eejnet Läwen, un nich bloos daut, wie woaren aundre Menschen uk toom Säajen moaken. Wiels wan wie daut seenen, wan doa soon poa Lied es, dee läwen en Eenichkjeit un dee läwen em Jeist, daut jeft ons een Jetrakj, un dan sent wie boolt nieschierich, waut see doonen, daut et soo schaufen deit, un daut jeft een Jetrakj, un daut es uk wichtich, oba daut jeft ons een Jetrakj no Gott, wiels daut es daut Bilt, woo Christus de Jemeent leewen deed. Un daut es een grootet Väarajcht fa ons, daut wie daut doonen. Un uk sea wichtich, wan wie daut nich doonen, wiels wan wie daut nich doonen, dan sajcht daut, dan kaun Gott sien Wuat jelastat woaren doaderch. Un wan wie aus Christen, wie ons bie Christus sien Nomen nanen doonen, un oba nich soo läwen doonen, aus hee haben well, well, dan woat Christus sien Wuat jelastat doaderch. Un dan sent wie nich een Säajen to de Menschen. Un wie wellen doch een Licht sennen hia opp dise Welt fa de Menschen. Jesus säd en Matäus 5, Varsch 14: "Jie sent daut Licht fa de Welt." Un dit es een Wajch, woo wie kjennen een grootet, sea kloaret Licht en de Welt sennen, woo daut saul sennen. Soo väl Ehepoa vondoag dän Dach sikj scheeden doonen, un daut woat jesajcht, daut es met Christen veleicht aul meist soo väl, un daut saul nich soo sennen. Un hia kjenn wie een Väaläwen met ons Läwen, daut daut saul to seenen sennen, woo daut schaufen deit. Un wan wie daut doonen woaren, dan kjenn wie, sent wie, dan woa wie een Licht sennen fa de Welt. Soo aus daut sajcht, daut wie sent daut Licht von dise Welt. Un wie wellen emma een Licht sennen, oba foaken proow wie een Licht to moaken un ons väatostalen, oba daut es nich, waut daut schaufen deit. Wan wie jefelt sent met dän Jeist un loten ons leiden von dän Jeist, dan kjenn wie en aules, waut wie doonen, Sieg finjen. Un wan wie daut nich doonen, dan es daut soo aus David sajcht: "Wan de Herr nich daut Hus but, dan oabeiden dee vejäfs, dee doa aun buen doonen." Un daut es, waut Gott mie aun Hoat lajen deed, mettodeelen vondoag. Ekj woa mie een bät, ekj weet nich wuarom, oba ekj proow noch een aundret seenen, daut kjeem emma wada trigj. Un soo, ekj moak daut reed, soo goot aus ekj dan kaun. Un doawäajen saj ekj, wie kjennen soo froo sennen, daut wie Gott sien Wuat haben, daut wie doabennen kjennen finjen aules, waut ons fälen deit. Waut ons fälen deit, om gottseelich un rein sennen un een siechvollet Läwen fieren. Daut meent nu nich, daut wie kjeenmol nich woaren Trubbel haben. Trubbel komen. Wiels de Fient, dee kaun daut nich vedroagen. Un dee sent, dee schauft aun de Famieljes veleicht meist daut dollste vondoag. Wiels wan hee daut kaun venichten, dan haft hee wiet jewonnen. Oba wie derwen nich enjäwen doatoo. Wie kjennen ons aun Gott hoolen un Gott froagen un ons deemootjen. Hee woat ons opphäwen un hee woat ons halpen. Un dan kjenn wie wiedakomen un daut Licht sennen, waut wie sellen sennen. Wie woaren noch toop bäden. Herr Gott, ekj kom ver dien heiljet Aunjesecht un ekj dank die fa dien Wuat, daut wie dien Wuat haben. Ekj dank die, daut daut de Woarheit es, un ekj dank die, daut wie doabennen aules finjen kjennen, woo wie to läwen haben, un woo wie kjennen jlekjlich sennen en aules, waut wie doonen. Un Voda, ekj dank die uk besonda fa dän Ehestaunt, waut du hast enjesat, un uk daut du ons hast väajeschräwen, woo wie ons vehoolen sellen, eena to dän aundren. Un Herr, ekj bäd, daut du ons wurscht halpen, daut werkjlich to seenen un daut uk auntonämen un daut to doonen un die froagen, aus du ons woascht halpen, dit Läwen to fieren, soo daut die daut jefaulen deit, daut wie kjennen Säajen sennen hia opp dise Welt, Herr. Muchst du met jieda eenen sennen, fa de Mana, fa de Frues, halp de Frues unjadon sennen, wua see schullich sent unjadon, uk de Mana, halp ons, onse Frues to leewen, soo aus du de Jemeent jeleeft hast, Herr. Herr, wie stonen daut too, daut wie ons selfst, wie kjanen nich mol soone Leew. Oba du kaust ons dee em Hoat jeeten derch dienen Jeist. Un Herr, ekj bäd, muchst du ons halpen, daut wie emma wudden vesieekjen, jefelt sennen met dän Heiljen Jeist, daut wie kjennen dise Leew haben. Herr, muchst du met jieda eenen sennen. Ekj bäd, muchst du ons säajnen un leiden un fieren en äa Ehestaunt. En Jesus sienen Nomen. Amen.